Assalamu alaikum. M baadiŋ Gambiyanoolu melu be Gambia, melu be diaspora. M be ali bee kontonna, tonal kontonna, ali niŋ ali baadiŋ Ten Sport. Yoo, m be Mandiŋ Network, m be moo bee kontonna jaŋ, m be n na alifaalu kontonna, Adama Far Sonko, Mandiŋ Baa, m be a kontonna, Bakaw Kajikal, m be a kontonna baake. Aniŋ ali dimbaalu melu be Gambia, melu be diaspora. M be m baadiŋ musu keebaa kontonna, Adjata Suware Talindiŋ. M be a kontonna baake, aniŋ ali dimbaalu melu be Gambia, melu be diaspora. M be n na mentor kontonna, Bakar Kabo Ɲoru, Bakar Tawle, Jinna Welo, Malayiko, m be i kontonna baake. M be i kontonna, i la dimbaalu melu be Gambia, melu be diaspora. M be Alkamba Duufinkoo, Londi Bundunkoo, Sikuba Sise, m be i kontonna baake. M be n dimbaa kontonna, International PRO, Alhaji Moro Suso, m be i kontonna baake. Mandiŋ Network moolu bee, m be ali bee kontonna, melu bee be forumoo kono jaŋ. N na keebaa Lambal Saho, m be i kontonna baake, ŋa a moyi i be Dakar. I la taamoo ŋa a loŋ ko i taata daa wo daa, kayiroo le mu, kayiroo ye bankoo ye, kayiroo ye bankoo la yiriwaa, i ka taa wo taamoo le la, i buka taa taamoo la i kuŋo la, ko i ka taa kuu le la, bari bankoo la taamoo, yiriwaa le i ka taamoo la. Lambal Saho, ŋa i kontoŋ baake. Ŋa i la audio lamoyi, i ka a fo i be Dakar, audio doo lamoyi, i ye a kiɲanaŋ duuma le. Yoo, m baadiŋ Gambiyanoolu melu be Gambia, melu be diaspora, m be ali bee kontonna, ali tonal kontonna, ali niŋ ali baadiŋ King Sport. M be President Adama Barrow kontonna, m be the first family bee kontonna, m be i bee kontonna, i la dimbaalu melu be Gambia, melu be diaspora, m be moo bee kontonna. Yoo, again, n naata pour que n niŋ n na kotomaa ye kacaa meŋ keta President Adama Barrow ti. Aniŋ ɲiŋ kuwo mu President Adama Barrow niŋ ate le be kacaa la, bari ɲiŋ mu NPP la kuwo bee le ti. N maŋ a ke safeeroo kono, bari ɲiŋ mu NPP la kuwo bee le ti. So, niŋ m be n na ɲiŋ audio lamoyi la, ali si a taamandi niŋ hakkiloo, ka a jiibee. N ka meŋ fo. Niŋ ate kuu le meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la, a ye a ke. Niŋ ate maŋ ɲaŋ ke la fanaŋ, ali ye a je ko King Sport be diyaamu kenseŋo la, okay, I'm sorry. But ŋa a miira. Okay, ŋa meŋ miira wo le mu President Adama Barrow, a ye a kata baake Ahmed Bah, minister meŋ be tourist bundaa to, a ye a stop pour a ye diyaamu political platform o to. N na kumakaŋo naata meŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko Honorable Ahmed Bah, NRP la ɲaatonkoo, i la flag bearer, i la ɲaatonkoo, President Adama Barrow aniŋ NPP nkoolu. Kaatu niŋ n ko President Adama Barrow niŋ NPP nkoolu, kaatu bii NPP la political mansakundaa be siiriŋ, wo le n ko NPP nkoolu. Adama Barrow mu NPP nkoo le ti. A ye a stop. President Adama Barrow ye a stop. Meet the People tour. Niŋ a be ke kaŋ pour que diyaamu senelaalu ye, a ye diyaamu senelaalu ye. Bari Ahmed Bah maŋ haaju soto Meet the People tour, a maŋ haaju soto jee. Kaatu tourism, Gambia kono, Ahmed Bah buka diyaamu tourism la kuwo la. Ahmed Bah, a buka diyaamu tourism la kuwo la, meŋ mu minister maa ti. Ahmed Bah la diyaamu wo diyaamu, a ka tiɲaaroo le ke. President Adama Barrow, m be meŋ fo kaŋ jaŋ, n lafita moolu ye a lamoyi kende kende. Ahmed Bah mu n dimmaa le ti. Ntelu, dankuloo be n niŋ Ahmed Bah teema, Fuloo niŋ Kaabunkoolu. Dankuloo be n niŋ a teema. Niŋ n niŋ a ye ɲoo je, n niŋ a si ɲoo kontoŋ, n si ɲapi ɲoo kaŋ, n ka kuu kundiŋ ke. N si a ɲiŋ fanaŋ ke tooɲaa fo a ye. Hani keebaa le mu a ti, n si a ɲiŋ ke tooɲaa fo a ye. Ahmed Bah si a ɲiŋ ke tooɲaa fo nte la alifaalu ye. Fuloolu niŋ Mandinkoolu teema, wolu bi jee le. Dankuloo be n teema. Bari m be diyaamu kaŋ meŋ na, diyaamoo meŋ be a ke kaŋ, n maŋ a loŋ fo President Adama Barrow a be ɲiŋ kumakaŋ moyi la kende kende baŋ, fo nduŋ moolu be a ke la politikoo le ti baŋ, n maŋ a loŋ. Ahmed Bah, a maŋ ke diyaamulaa ti, kafu kono diyaamoo a maŋ a noo. Ahmed Bah maŋ kafu kono diyaamoo noo. President Adama Barrow, niŋ i be tour la, sako i la politique tour, dukare ŋa i daani Ala niŋ Kiilaa ye. 2026, dukare ŋa i daani Ala niŋ Kiilaa ye, Ala subhanahu wa taala niŋ Kiilaa ye. Ahmed Bah, a kana diyaamu. A kana diyaamu public platform o to. Ahmed Bah ye jusoo le soto. A ka kamfaa le. Duŋ moo le mu a ti, nte soŋ na ɲiŋ na, aniŋ ɲiŋ ne be ke la, wo moo le mu a ti. Moo meŋ, nte soŋ na ɲiŋ na, duŋ ɲiŋ ne be ke la. Ɲiŋ ka a faŋ ke ɲaadii le, ɲiŋ ka a faŋ muta ɲaadii le, duŋ ɲiŋ ne be ke la. A ka wo le ke. Duŋ Ahmed Bah, julu joolaa baa le mu a ti. M be meŋ fo kaŋ jaŋ, mankutoo le meŋ ye a loŋ ko ŋa a karaŋ Ahmed Bah to. President Adama Barrow, a si ke noo, n na ɲiŋ kumoo be ke la moo doolu ye, hani, King Sport maŋ a fo loŋ, teŋ, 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 no problem. Moo wo moo niŋ président fanaŋ, n na ɲiŋ audio koolaa, ite maarii si audio meŋ boŋ noo ka n na ɲiŋ kumakaŋ taa ka a counter, you are free to do it. Nte ka a fo le faŋ. Pour i maarii, niŋ ŋa i la kumakaŋ moyi, a si ke noo kumoo doo be m be meŋ maabu kaŋ, ŋa naa ŋa a fintindi banta. M maŋ lafi janfa baa ke la Ahmed Bah la kuwo to. Ahmed Bah, kabiriŋ a ye politikoo start, a la diyaamoolu bee, President Adama Barrow la kampeeɲoo kono. A maŋ soto, a ye taa kampeeɲoo la, a ye diyaamoo ke. Fo a ye muru naŋ, a maŋ tiɲeeroo ke. President Adama Barrow, across. Across. M maŋ lafi ŋa neŋloo kumoo doolu kaŋ de. But I'll be very happy. Moo ye naa, a ye n against. A ko m mu haasidoo le ti, waraŋ m be Ahmed Bah kele kaŋ ne, whatever. Kaatu Ahmed Bah la palaasoo hani duniyaa la duniyaa kaŋ, n te jee coori la faŋ pour ka taa jee. Hani, m maŋ a loŋ, n te a samba noo la. Terrorism, n te kuu le ke noo la jee. N maŋ feŋ loŋ terrorism. N te kuu ke la jee. Duŋ m maŋ sula political party place la Gambia bankoo kaŋ. But Ahmed Bah, a maŋ diyaamoo noo. Hani NPP ko daal ko a maŋ diyaamoo noo. Wallahi billahi wala a maŋ diyaamoo noo. President Adama Barrow, a be a la diyaamoo diyaamoo a ka jawoolu le dii la, jawoolu. A la kumoolu ka dimi n na de. A la kumoolu ka koleyaa le. Ahmed Bah, i taata moo ti. Ahmed Bah, moolu taata mu i faŋ ti. This is it. Ɲiŋ fitinoo meŋ faŋ be ŋunuŋ kaŋ dulaa doo to, m maŋ lafi ŋa jee too fo kante moolu kana a miira ko ŋa kumoo wuli jee le kamma. Billahi wallahi tallahi wo nteŋ. Ŋa Ala, meŋ be n niŋ Ala teema. Jente. Ahmed Bah la kumakaŋo. Ahmed Bah la kumakaŋo si fitinoo saabu noo bankoo kaŋ. President Adama Barrow. Korosiroo ka kuwo labaŋ. Buka ŋe daani Ala niŋ a la kiilaa ye. I naa ye taa daa wo daa. Bari political platform to, a stop ka diyaamu jee. Ɲiŋ be n na kumakaŋ moyi la. Meet the People Store. A maŋ feŋ soto a sanoo la, niŋ Madifa maŋ ɲina taa la. Kaatu muŋ ne keta, a be la muŋ ne ɲini jee. Tourism, meŋ be, a buŋ be mintoo le Kombo kono. Ahmed Bah be loo la mintoo le, a ko tourism ŋa ɲiŋ ne ke, ŋa ɲiŋ ne ke, ŋa ɲiŋ ne ke, mintoo lemu. Ahmed Bah la partiyo faŋ meŋ, a be partiyo meŋ faŋo NRP, a maŋ kuu le ke noo jee. A maŋ partiyo ke noo kuu ti. A lookita rek. A la parti diŋo bi jee meŋ ye a loŋ ko every election, Samba Bah, a be gaɲe la ɲaamiŋ na. Wo la kati kuwo le mu wo ti. Billahi wallahi tallahi. Hani i ye wo ke flag bearer, wo le si Ahmed Bah ti. That boy, Samba Bah, i ye wo ke NRP la flag bearer ti, wo le si Ahmed Bah ti. Billahi wallahi tallahi, meŋ be n niŋ Ala teema. A la kati kuwo tambita a la kati kuwo la. A la miiraa niŋ a la miiraa maŋ ke kiliŋ ti. A ka diyaamu ɲaameŋ, Samba Bah te diyaamu noo la wo ɲaama political platform to. Ahmed Bah si fitinoo, foloo foloo. Tribalism maa ti, sifarmasoo, a bumbaa, a bundaa, a telem. Fulanjaŋ, Ahmed Bah moo ti meŋ ye a loŋ ko, joorilaa le mu a ti, m be n joo la le. A ye kuma wo kuma moyi, a si a noo ka kumoo taa ka a lokoti. President Adama Barrow lafita i hakkiloo tu baake. A la diyaamoo, a ye a stop. Ahmed Bah, i la politikoo niŋ i be a ke la 2026, dukana ŋe daani a kana taa political campaign la, pour i ye platform o dii a la. Dukana ŋe daani. M be daani kaŋ ne de. Ahmed Bah, askano be n na ɲiŋ audio moyi la de. Dukana ŋe daani, n na ɲiŋ audio moyi. President Adama Barrow, a ye i huruma le, a ye i buuɲaa, duŋ a kamali la le. Askano, a be koleyaa la bulu le pour que stop ka diyaamu. Bari dukana ŋe daani, Adama Barrow be a la le. Dukana ŋe daani, a la political platform o kaŋ, i daa dete. I daa dete jee, i deyi. Kana diyaamu jee. Ŋe daani Ala niŋ a la kiilaa ye. A stop. I la diyaamoo buka diyaa. I daa kono meŋ ka bo jee buka, kuma kendoo buka bo i daa kono. Ka moolu mobilize, ka moolu kafu ɲoo ma, a kumoo buka bo i daa kono. I la kumakaŋ is all aggressive. Political party kiliŋ, i be la daameŋ, wo le mu United Democratic Party, i ɲanta a la jee le to. Haa, kaatu muŋ ne keta, dindiŋolu be wo to, dindiŋolu meŋ ye a loŋ ko, niŋ i bi jee i si ke i la alifaa ti. Kaatu wo moo le mu i ti. Wo dindiŋ meŋ ka a fo i ka baamaa le fo. Wo dindiŋ meŋ ka a fo i ka dentoo fo. Ite Ahmed Bah niŋ wo dindiŋ bee baa kiliŋ faa kiliŋ. I niŋ wo le mu jika kiliŋ ti. Wo nentili baa meŋ be United Democratic Party. I niŋ wo le be mita bani kiliŋ. Ite Ahmed Bah. Alifaalu kejefi. Ka moolu neŋ, ka moolu dooyaa, ka moolu karikacoo. Ka moolu gaarawalle, ka kuma jawolu fo moolu ma. Wo le mu ite Ahmed Bah la life ti. You have to stop this. Ɲiŋ moo, ɲiŋ hadamadiŋ kendoo buka maa teŋ. I la diyaamoo diyaamu. Billahi wallahi, m be n kali la Ala la, Ala meŋ ye saŋ bankoo daa. Niŋ Ala ye siɲoo sema, 2026, Adama Barrow ye samba political campaign la. I be dame i kosi la. I be dame i kosi la. Duniyaa le m be Siman Jara kenda la, wo political campaign o, niŋ Ala ye n deemaa, nte kiisoo be tara jee le. Niŋ i ye dame i kosi, niŋ n taara n ɲanta naari, i ye n soŋ pour ŋa diyaamu, m be a fo la President Adama Barrow ŋa meŋ fo i ye nuŋ. Bii date, Ala safee. Today is on the 7th December 2023. Ala safee. Bii date, Ala safee. Niŋ i ye a fo daameŋ, kaatu n taara, m be diyaamu la, n fanaŋ be diyaamu la le. Niŋ Ala ye n deemaa, inshallah. N fanaŋ maŋ platform o dii n na de. Bari hani n maŋ platform o dii n na, luŋ meŋ na n ye a tiɲaa, wo luŋ m be buta ke la. M be a fo la, n ŋa ɲiŋ ne fo nuŋ komanto. Ahmed Bah, President Adama Barrow kumali la le. Diyaamulaalu meŋ be NPP a te baŋ na. Moo kendoolu meŋ ko, i ye hikima soto diyaamoo, moolu be i lamoyi la, i be kontaŋ na, a te baŋ na. Moo kendoolu meŋ niŋ i diyaamuta, i si moolu encourage, moolu ye naa partiyo kono, a te baŋ na. Bari ite meŋ ko moo ti. Moo tiyo te i bala. Moo tiyo te i bala. Hikima be moolu meŋ bala, moo tiyo be i bala, wolu le ka moolu sii noo dulaa to. Wo maŋ ke ite ti. Wo maŋ ke ite ti. Ala ye moolu so le i maŋ kiliyaa. Moo doo be ke niŋ i ye i daa yele rek, moolu ka kontaŋ ne. Bari ite Ahmed Bah, niŋ i ye i daa yele, a ka ke masiiboo le ti. Moolu ka kamfaa i la kuwo la. I be moolu bala President Adama Barrow bala. A stop. Ka platform o use ka diyaamu. President Adama Barrow, m be i daani la Ala niŋ Kiilaa ye. Ahmed Bah, Ahmed Bah Dukare. A foɲondi diyaamoo la public platform o to. A foɲondi diyaamoo la public platform. Kaatu muŋ ne keta, keebaa le mu meŋ ye a loŋ ko a daa, maanaŋ i ka a fo ɲaadii le. Niŋ ŋa kumoo doo fo i si a fo ŋa a neŋ ne. Bari a daa maŋ beteyaa. A maŋ beteyaa de. Ahmed Bah be tiɲaarilaa le mu a ti. Ahmed Bah mu banku tiɲaalaa maŋ tambi Ahmed Bah la. A keta kamfaariŋ. Ka moolu karakacoo, ka moolu hadaɲi, ka kuma jaŋ fo moolu ma. Travalisoo le mu a ti. Fitina bondilaa le mu. Duŋ niŋ a ye fitina baŋ rek, parakat, a be kola, a be taa sii la Senegal. Niŋ i ko kurum, anti soto naŋ, kabiriŋ a start naŋ, a ye bankoo bula le. Ahmed Bah. Kabiriŋ ite President Adama Barrow, i be tara waatoo meŋ na, kabiriŋ waatoo meŋ i ye i tomboŋ, i ko i be flag bearer, kaatu feŋ maŋ kaaɲaa la. Moolu ye a loŋ meŋ be ke kaŋ. Astafurlahi. A kata, a naata le. Kampeɲoo start maŋ kaaɲaa la. Kampeɲoo last a naata. Gambia diŋolu be wo loŋ ne. Kuwo meŋ keta, a maŋ jari ŋa wo bee fo jaŋ. M be meŋ fo la i ye, i la moo le mu a ti. M bee mu Gambia diŋo le ti, m bee kiliŋ, baa kiliŋ, faa kiliŋ. Bari moo mennu si partiyo tiɲaa i neŋo la, Dukare ŋa i daa, Ahmed Bah be wolu moolu le kono. A stop. Ate diyaamu kaŋ platform o to. Hey, moolu be jaŋ meŋ ko niŋ i diyaamuta, niŋ i ye platform o dii i la, i diyaamuta, moolu si i lamoyi. Hey, President Adama Barrow, Dukare ŋa i daani Ala niŋ Kiilaa ye. Moolu be jaŋ. Diyaamulaa le mu i ti, i niŋ loota. I ye hikima soto diyaamoo kono, moolu ka i lamoyi. Niŋ i diyaamuta, bankoo bee ka i lamoyi. I ko moo doo be keeriŋ, i si juta a la, a neŋo. Ala ye barkoo ke jee. Moolu ka ali kuma lamoyi. Lambari Sawo ɲolu mu moo siifaa le ti. Duu Sanoo ɲolu mu moo siifaa le ti. Hani Sini Njaay ɲolu mu moo siifaa le ti. Niŋ i diyaamuta moolu ka i lamoyi le. Sini Njaay diyaamoo siyaa. Pa Jaa ɲolu mu moo siifaa le ti. Aniŋ moo koteŋ, moo koteŋ, moo kuluŋ, koteŋ. Hani minister kono moo siyaalu be jee le. Bari a maŋ ke moo bee ti, moo bee maŋ ke moo ti. Ka a fo kaari palaasoo be a bulu, wo nteŋ. Diyaamulaalu be faayiŋ ne. Wo niŋ palaasoo maŋ ke kiliŋ ti. Hani Taliboo Konjaŋ ɲolu. Moolu be keeriŋ le, moolu ko, wolu mu diyaamulaalu le ti, Mister President. Wolu mu diyaamulaalu le ti. Niŋ i diyaamuta moolu ka i lamoyi. Kaatu i diyaamoo noo i ye hikima soto. Nte la ɲaani. Makanko maa. Alu Dawuda niŋ a diyaamuta, diyaamulaa le mu a ti. Wo moo siifaalu waatoo, hani i be politikoo la waatoo, use them. Use them. Political platform ka use them. Kana a je ko ɲiŋ maŋ palaasoo noo. Bari a ye diyaamoo le noo. Moolu ka diyaamoo lamoyi. A diyaamoo fanaŋ ye hikima soto. Makanko maa ye diyaamu kiliŋ ke jana. Wolu kontaanita. Audio ɲiŋ maŋ a soto full, bari m be a fonko la ŋa a fo a ye fo a si a la audio, full audio kiɲaa diyaamoo. The man has a vision. A la diyaamoo bitata. Lambari Sawo niŋ a diyaamuta, a naata bulata diyaamuta. I ka diyaamoo ke jiyaa kaŋ ne. Bari ɲiŋ maŋ diyaamoo noo, a ka confuse le. Moo bee maŋ ke diyaamulaa ti, ɲiŋ maŋ ke diyaamulaa ti. Ɲiŋ keta kamfaariŋ ne. Dukare ŋa i daani Ala niŋ Kiilaa ye, a stop. A maŋ ke diyaamulaa ti de. Billahi wala taala, a maŋ ke kafu kono diyaamulaa ti. M maŋ a fo a maŋ ke diyaamulaa ti, diyaamoo meŋ ye a loŋ ko ka a je kacaa diyaamoo hani, m maŋ wo fo. Bari kafoo address, ka bankoo address, a maŋ ke wo moo ti. Ala maŋ a ke a ti. Ala le maŋ a ke a ti. A maŋ ke kisi, billahi wala taala, a maŋ ke meŋ criticize kaŋ de. Wallahi m maŋ wuli wo kamma. Bari Ala, hey, President Adama Barrow, i la winoo, pour i ye gagner. I ye a miira m be le keloo dammaŋ na, nte m faŋ kuŋ, Mandinkoolu ka meŋ ne bere kono ɲoo boroo ɲiŋ ti. UDP-nkoolu ko m maŋ ke feŋ ti, m maŋ ke feŋ ti, m maŋ ke feŋ na feŋ ti, m maŋ ke a ti. I ye kuwo bee laa n na. Fo i ye kuwo bee laa n na, i ye meŋ loŋ duniyaa kono, m maŋ ke Mandinka faŋ ti. I ye n doo ye kuma fo n ye. N kamfaata. N muruta naŋ. N ko, m be President Adama Barrow support la. Ali ko Mandinkoo nte a ti, Mandinkoo nte a ti. Saayiŋ ntelu mennu maŋ ke Mandinkoo ti, m be Mandinkoolu kono. Saayiŋ ntelu m be ɲoŋ bambu la. M be a support la, m be bula a nooma. Duŋ ŋa tawo taa Ala ye wo la. Kuu te keeriŋ, a naafuloo te keeriŋ, a kumakaŋ te keeriŋ, a place te keeriŋ, meŋ ɲanta muru la koma. Ko n te i support la in 2026, fo saayaa. Wo le Ala la kiitiyo. Haa. Kaatu niŋ i ye a je n ko Ala la kiitiyo, kuuraŋ ka naa le, feŋ feŋ ka naa le. Wo mu Ala la kiitiyo le ti. Bari m be n faŋ bulu. 100%. Simaŋ jara kindaa kono. M be feereriŋ. M be jii la Gambia bankoo kaŋ. M be kampeɲoo ke la. M be a ke la n faŋ ye. Kaatu a maŋ ke m be a ke la, m be a ke la n faŋ ye. Pour i ye kaɲee, niŋ Ala ye n deema, inshallah. Bari m be ɲiŋ diyaamoo meŋ ke la, niŋ a keta meŋ bulu kasi ti. So, because m maŋ ke NPP ŋa ti. Bari Hamat Bah niŋ a la party le mu. Bari President Adama, m maŋ a miira ɲiŋ be ke la kasi, niŋ a ke, i ye a kuwo bee ne. Bari n ka meŋ fo a ye wo le mu ɲiŋ ti ko, Hamat Bah maŋ ke kafoo kono diyaamulaa ti. Duka ŋe daŋ Ala niŋ a kiilaa ye. A stop wo la. A maŋ ke kafoo kono, ka kafoo address. Hamat Bah, niŋ ŋa a la nomba soto, m be ɲiŋ ke la nomba kono, m be a call la, m be a fo la ko, you know, stop it. I maŋ diyaamu noo kafoo le, kana i ke kamfaa de. I ye jusoo soto. I maŋ hikima soto. Ala maŋ i soo hikima la. Hey, ticcaalu bee ka tara keriŋ karamoo to, ticcaalu. Ticcaalu meŋ ye a loŋ ko, ticca kari niŋ ticca kari, i bee kaɲaata karaŋ na, wo ticca kari le faŋ, i la londoo siyaata ɲiŋ ticca kari ti. Ticca meŋ na londoo siyaata ɲiŋ ticca kari ti. Wo ticca meŋ ye a loŋ ko a la londoo maŋ siyaa, ate le karandiroo noo ɲiŋ ticca, karamoo ticcaalu bee ti. Meŋ ye a loŋ ko ticcaalu bee karamoo, itelu bee la londoo siyaata. Bari niŋ ate ye moo karandi, moolu ka a understand because a ye hikima le soto. Ala le ye a ke wo ɲaama. Niŋ a ye feŋ feŋ safee, a ye i karandi, i ka a understand le, a niŋ wo laaɲaa to. A niŋ wo laaɲaa to. A ka kumoo ke ɲaameŋ, i maarii ka a understand le, diyaa kuyaa. Ticca doolu be keriŋ wo ɲaama le, karamoo to. Karamoo doolu be keriŋ. I ka fo, ticca kari karandiroo noo. Boy, niŋ a loota i ɲaato. No. Hani stupid a ka duŋ i kuŋo kono le. So, Hamat Bah, Ala maŋ a soo diyaamoo hikima la. Moolu be keriŋ. N ko i ko, i ye diyaamoo la hikima soto le. Duu Sanoo, diyaamoo la hikima a ye a soto le. Lambari Sawo, diyaamoo la hikima a ye a soto le. A tundi, n ka meŋ fo teŋ, diyaamoo la, i ye a loŋ, NPP m maŋ a la moolu bee loŋ. M be diyaamoo la, m be fo teŋ. Sundu Ture, diyaamoo la hikima a ye a soto le. Asani. Ɲiŋ fenke ɲolu, a tundi, moo doo be keriŋ. That man, meŋ be Saudi jana. Wolu bee diyaamoo la hikima, i ye a soto le. Moolu be keriŋ diyaamoo la hikima soto le. Makanku maaɲoo siifaalu. Niŋ i diyaamuta moolu ka i understand. So bari moo doo be keriŋ, i maŋ diyaamoo la hikima soto. Niŋ i diyaamuta i si kamfaa. Yaya Njai Mane. Njai Mane, a la nentoo ka siyaa. Bari Njai Mane, niŋ a ye nentoo bondi a la diyaamoo kono, fereŋ, fereŋ, fereŋ. Diyaamoo la hikima, Ala ye a soo a la le. A la nentoo niŋ a la kajafiroo ka siyaa. Bari niŋ a ye diyaamoo ke, diyaamoo ka laa kuŋ ne, a ka loo, a ka bambaŋ. Niŋ a naŋ ka loo tooɲaa kaŋ, diyaamulaa le mu a ti. Moo be keriŋ, Ala ye i soo diyaamoo la, diyaamulaa le mu i ti. You know? Amana UDP nkoolu la fenke, a tundi, fenke, Ibrahima Sane. Niŋ Ibrahima Sane, niŋ a diyaamuta, i hani be muŋ na kuu la, i si concentrate a diyaamoo la, kaatu a diyaamoo niŋ hikima soto le. Siriŋ Bojang, people like Siriŋ Bojang, ɲiŋ be wo ɲaama le. M be diyaamulaalu fo ke teŋ. Kaatu niŋ ŋa n na keebaa fo Bakary Tarawele, i si a fo ko, Jina Welo, a keta support la waati waati, wo le mu to ŋa wo spare. Haa, moolu be keriŋ i ye diyaamoo la hikima soto le. So bari moolu doolu be keriŋ, niŋ i ye i daa yele rek, masiiboolu ka bo jee. Moolu ka kamfaa, a ka moolu kamfandi. Duka ŋa i daani, President Adama Barrow. NPP nkoolu ŋa ali daani. Ali President Adama Barrow diyaamu, ali a fo a ye ko Chris Barrow ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, tooɲaa mu ɲiŋ ti de. Billahi m maŋ ɲiŋ ke politique kamma de. President Adama Barrow ka fo m maŋ lafi kuu meŋ be a tiɲaa la. Hey, nte be n niyo laa kaŋ ɲiŋ kuwo kaŋ de. Fo ali ye wo loŋ jee, fo ali maŋ wo loŋ. President Adama Barrow next, pour a ye tambi kotenke, ka Gambia mara siiɲaa saba kotenke. Nte ŋa n niyo laa jee de. Ŋa n niyo le laa jee. So woto m be wo fo la wo le ɲiŋ ti ko, kuu meŋ si a tiɲaa n te soŋ na a la. Hamat Bah maŋ kafu kono diyaamoo noo, a maŋ a noo, a maŋ a noo, a maŋ a noo. So ɲiŋ ne mu n na kumoo ti. Thank you very much. Ali la barimaa Chris Paul.